ate mangisaang sa giwayway tinuangin nagagati ang Kelberti natari pato itidingwen pagunidan na nasken Abdulade awan kanyan at banog inal daw lagta asumalo uri maka sinit pa idipudon nakaratkat lagta uri at kasakupanit na ang pastorang iti panakainan na na kastari ang Kelberti sa lasumang bet iti malemen tati kayat narumangay panagbiyagen dunay pasti rara epe ang panagbiru panggetane ala tiro kagandan yung panagaapite ngem apay tanalitay taapagang nalipay idi na amuam di presyo idi pangay niya Kelberting di pa yubisem na panpagketik na kiinumen ngem kunana sa mulitap nunex grabe sumarunuwa pa nagtatalo raep ken si kaket ni mato doble pa iti presyo ti Apollo awan pagketi danam regasyon di gasolina iti padano niyang Kelberting nagsalgang taltalo dinansa ang masakan kadi pakere iti pamilyan kati baro nang agpaspasakit ng asawan nagragsak di pakasar na balse dito'y balse dita yep nalako ng time may sanga ektarya aniyang arong astari ang Kelberti sa lasumang pet na di maleme anyan narigat di naglarong bang ayen ada na puguri ang Kelberti isumpaye nagpapagatasen ang latiro matlawalong makaye at may sa amalem nakita ni ang Kelberti nakatukaw ang kapape na kaulelen awanen iti matalon inaamin ang nalaki awat pa'y ketken kwan at matay pato parbangon no agriti na parang kukot iti kamote iti simang pet sa malibukat ni ang Kelberti dagiti anak na agraman na pukong na nagraran na daan na pandimbisita dakkel nagbaliwan dagiti anak na iti kinagaget imaladaket kuwan na agarin henero doktor ken abogada niyang Kelberti niyang at urana anyan at Alalay na sa nanak kanduang asit, Wakuira. Thank you, Wakuira. Next, gala dance from Mr. and Mrs. Danny Raimundo. Pinagandagan 500 pesos.